Atonwui khamathā hiya ramnao saikorana ngachān sākazang haira. Aton khipākhawui mang sāpaimara. Amashang iwui ngasāphalungra. Ajava atonwuili yaothuida kahaina phāmeihaora. Aton, ajava pamra lei? Mai, kha maphaninglākla Meishanglonga, khi sākazat khala, ajava nala shimli pamrala? Kachangkhatva shimli pamra da maphaningsāmana ya. Kha ajava masi chānpao eina nawui shākhangaiva maphui pamra khu jaida, nali chān katālākda la. Chithāmarao. Ila mangshongli yarsho akha yaorāra kho jihaida, lui mavāla honkapam. Horzak nang sālāk haira. Cho, Ameishang rāpamzanglu. Ameishanglongva matakhak kahaili, natangvak chān sākhavai maleimada, shinkha katāli yaokatāla? Katākhanai chi kapaina. Mila tarākha leida lei, kapamla pamkapda lei. Kha Longleng Maitonphi nali honpamda lei kho da, masi chānpao rāhaokida. Yo, thākha, atonwui pāngsin khor chi tamang khuilāksangnei da chān katālākda la. Aton, mamimangngai ni khala chang. Khuimi khalei kei. Na tāra kaji kathei thāda, khorvai chum akhava mamangphoklākla haida lei. Ameishang, mamangphā ni khala? Mangkaphā, mamangkaphā chiva wuklungli khalei da lāsei. Kha nawui wuklungva kathālāk khala chang? Wuklungva shimshi hai kho, nai mangyanglu nai. Atonwui pāngsin mangluiuka. Ma, nawui khor hi mangphāna phalunga. Aton, nali mangapak theithura, ngayur pamngaishon haira, ila shanguka. Kha aton, ina nali tui akha hānghaoka. Ina nali kayākha leishi khala kaji thuklāk eina machukmilu. Napamwui eina mathuikhangai. Kha shangurali, zimikla tunura. Samphangnaosa cho, i akhama tārāsāra kho, lui mavāla honsālu. Ameishang, honsāra, atam horzakta tārāsālu. Horzakta rāsāka. Ashang. Oi, nao Ashang. Thakta. Kha nawui horzak kahai atam, achiva kathā hao. Iya namangli honkapam lākdala. Machukna, ini leishiya sālala, na naoda manganingrarki jihaidei. Aton, khiwuivang, i nganingra. Kahap kayākha rāsālala, mirin paida namangli leishira. Achiva ishāvāla kazā hao, ishāvāla ot vāhao chida huikahaine, Aton. Khi mathāmane jo, khisāda chāhan ning teokhala, kha nathum shiya kahaka shimkhur kho. Phālala shilala, ila yaron kaphā kahaina sai. Mashitkasang masālu jo. Ishāva ishāvāla mahaplākmara. Aton, nali chān sākapamva rāzang haira. Nawui mangphāmeikap kaji khor chi manglui haosa jo. Mangkhalei sāya Meishang. Cho, thākha, aya nana khuikhamiya khor chi khuimilāklu jo. Nai, mangyanglu Meishang. Aton, nana kachangkhat ili leishiya chiakha, khoram akha hili ini mangrumsa. Chi maningakha, iya mamangka. Oh, nawuila sākhairai. Nana mamangrumngaipaishine kaji miya. Thākha, mangusai. Ameishang, shanaoli khanganai mangacheelu. Rānganaiminu. Aton, khi sāngacheeura, nava iwui ngasāhaokida leilaga. Cho, thākha nganaimilu, mangusai. Nala ili leishi kachangkhatli de. Aton, mirin paida ini lāksa jo. Ajala akhamala, nawui kachā nana khamayā atam chi hānglu, ina nali thanchang haora. Ameishang longa, tui chiya ninglumlākli kho. Kachangkhat tui kahāngna. Leishiri ringphālāk eina, ini ngayur pamhaosa. Imang kapam atam tharan namangli machukpamda, pamri pamra machimana. Nana shapra jiakha, phālāk haira. Ithum kathāliya, masānganaopaimara kho. Ngalānao mirin saklāka, haru kathā kho. Mathālāk eina phārihaiminu. Ameishang, nawui tui, nakhon mashākhangai atam maleimana. Khikha makhaning atamli, nazak kathei, nakhon kashā, ining mathingasak haira. Aton, kachangkhat na hi kakashunga aman kasaka ngalānao lāka. Nana sākhami katonga khetkhavai malei kachangmana. Shaikaphāwui shaikaphā mang, mangkaphāwui mangkaphā mang. Na kathā okathuili masamphangluimara. Iwui vang nana shaplāk haira. Ameishang longa, teokha sochigatmine, kha tuimang eina mavaimihaialu jo. Aton, tuimang eina mavaimara. Cho, ta huihaira. Thākha, inila akhama samphangluinaosa saikahom chili. Ameishang, rāfalu. Ara chili sahar won, kapai won, maningting wonda lei, leishinaye. Chi vāngashan yangsei. Rālu, chiwui khayi chili vāngareo pamsei. Aton, kapai won, sahar won, malingting wonda lei, mathāsek wonda lei. Kha iniva hili mathāmeikharda, malingmeikharda, ini okthui vāsa. Aton. Aton, ungsa, seihom yin kaura, huihaira. Yo, Aton, iwui silui maleithura. Thaklu, kali vāhai khala chang. Ya, kathāhaosi, mibingna theida, shimkhurbingnala khi phaningra. Thaklu, ini khanini phāhaosei. Ina phāhaoga, Aton, nava nawui thing chi phungkhuilaga ungsāhaolu. Cho. Maningmana Ameishang, kathāda chithāpaira, leikashinao khani seihom, thing phungrumlaga, imang ungsāpaira. Iram lungkhorvak phātāhaosei thaklu. Aton, thākha ichi shurlu. Sei. Nava, Ashang, chakshing makālu, kashi kazang rankupaira phāzāhaosei. Nava, khian hāngngaili. Cho, Ashang, pamzanglu. Nava, ishiwui hoksā sāyungnao chi hāngngaida lei. Phāzāhaosei. Achuva ishi kathum, shimkhurwui kathuka khararchan sākhavai leida lei kho. Ava, khi khararchan khala sai? Inao Ashang, na rusu phāran kachang haira, phāhaolu. Mayar ngalāwui atamla Wanshivarna kashikha khamaling atamli khamathā thāda khaleina. Inao, mikumowui khamaho kashikha mang kho. Thot ngayui kahai, rasang ngayui kahai, sāla makhuiluima kho, machuk kazaklu. Da ava, ngalā khuiulu da kahāng ya sāngaira. Nana khipāli khuisangmira da phaningda khalei? Inao Ayoka, ramwui kala longnaowui ngashan maleimala? Nawui vang kasak khi leida, nawui pam ireihava shina okthuila? Ali makhuila na khipāli khuiga da phaningda khaleida? Ava, nana hithāda hānglākra kaji theikahai vang i ngalā khuiuga kaji mahāngngaimada thāda pamda khaleida. Ava, iya aja okthot hiliva nareihavali rasum sāranglākmara. Ah, nava, nao hiwui ngakai kashi hi kathāda sākhuisi do? Khamathā ningkakā tui hānglala, khanā khangkhokli kahāng thāhaira. Ara nani vānaoni sākhuiulu. Ashang, nava inina nawui vang atam kachida thiki ringkida ot sāzat. Kala kalam haida okthuiranu jihaoda suihai miching. Kha nawui otsak hiya yanglaga nava inili atit lamshong maringphāranu kaji thāhaira. Ava, ishāva naniwui kahāng tong khanganāka. Kha rasu kaphāwui apong chang hiliva ili makahāng sangmilākalu da kapona. Iwui ningkachāng chili hākhuika. Inao, nawui ningkachāng shanao khuiga kaji mamayāmara kajila mahāngngaika. Kha mataimeikapta hāngkhangai pānava, nawui ngachonlā phākhuilu kajina wo. Avāwui ngachonlā chi khi theira da? Thāda vāhonglāli leishizatda leida. Iram ngazeklo eina leida khalei maningla? Nao khangatarbingva avāvāwui mai sātingmikhavai sāphalunga. Inao Ayoka, navāna kahāng thāla, Phungcham Hopvana ngathumda khangazek hi mashung kachangakha, maiya, amiwona ireiha Maitonpili azak mathālāk eina kameonao thāda sāmihaili. Kha amangli hāngkatekla maningma kho. Kaja ngashanwui zatkhanā leihaoda, athumbing hiya nawui ngachonlā maningmana. Ngachonlā mangachonlāwui tui maleimana, iya atonli khuiphalungra. Inao, ngalā mathāhaowa jida mirin paida, na preiva̱wui amai maleklaga pamkapai maningmadei. Kala hi theilu kaja, ramei vāhonglāna khalaklāwui otsak hi rāsārarki kaji akhala maleimana. Chieina, Maitonpili nawui rasa sāra da kaphaning chiya thāhaolu. Na maningshai phialu, chiya katāvali lei. Maitonpi nani rasa masāpailākmara, hi phaptālu. Inao, nava inina kahāng hi na wuklungli khaluizāno. Ini ringlakha nana shimkhurwui mai mayorzāmipaimara. Maitonpi longlila phukathui ngayuihaiya. Ning mashaipam ngasakluialu. Navā ini okthuilakhava nani rasa kalikha masāpaiphalungmara. Iram chānjam thāla, thingrui rali paishāra mangareipaimana. Kala khi siluina simukli ngaratkhala kaji hi hāngphāphā kaji chānjam maningmadei. Hi atonshi shimkhurna shāung shāvāakha maringphāmara. Kha ava nawui ngachonlā maningphalungmanei, theino. Ishāva longa ningkakā tui khamatuino. Kachiwui ngachonlā mangachonlāwui tuimang chipchip matuiching kajikhala? Kasokhayāna mikumo ithum saikorali ngaraichāda semmihailaga, khiwui vang eina ithumna ngateida kateokha khaikhuikhavai leida? Nathum naoshinaobingna okathuiwui acham aram kala zatkhanā khi theida? Chi matheithang khamei eina hikathā phaning phāphālaga kazatdala. Ava thākha, shiyan chikān mayonra da maleishiphut kaji shanaoli rasa sāhaorali. Ava, leishingaroklaga rasa kasāna phāmeikapa, katei mahāngsangmiluialu. Shimrishang, ina nali tarākha mahāngmei. Kha nana nava iniwui kahāng makhuisangla, sāsāda Maitonpili shāmasai sālala, iwui shimli makhuiungpailāk. Kala ali thanungthang chi, ini rai sāra. Nali ina hili hāngka kaji, nana iwui kahāng makhuisangmara jiakha, iwui shimlui yarkhavai khikha malei. Nawui shimluila ina makahaomana. Nawui shimlui hikathā hi aton inina mamathuikhuirarmara da phaningla? Iya atonli maningla katei khipākhali rasa masārarlākmara. Amei chi kha yangsangsālu, ima hi sāmathākhuilāk haokai. Ai, ava. Yo, irihā shang, na yaothuida lei chang. Ma wa. Chuk rāpamsanglu. Ei. Adon, khisālikhala, ajiva shimli pamrala? Mei, thāda pamra amei shang. Inao Adon, ajiva namei shangla hili zākhuila shangnaranu. Chieina nana ishiwui har ashonao chi khuilaga khangarān sāulu. Ai, ava. Irihā shang, ajiva ini khararchan teokha sākhavai leili. Ei, ani sākhalei sai khichan khala se. Ashang, Adonli nathumna leishikhami hiya ringphālāka. Kha, irihā, kashikhawui vang mang ringkaphā hina tanghaoki kaji theilaga, Adon longla nathumli ningshai pamlaga, naoda phukathui ngarok kahaiya lumashanvaiya. Chieina, nanila haisida makapammiluialu. Ishāni longa ajiva khi tui shāungda, hikathā tui kahāng khana yang, iya Adonli hāngkahaina. Ara ala yaron kateili maningshailuimara jihaira. Ila ngalānao kateili maningshailuimara da ngashitkahaina. Kala ina sāra kajili khipāna hapra khala? Irihā shang, yaronnao akha sāda tuingashit chili ningshapra jihaikha, nawui ithumna khi hāngsangra? Kha. Irihā shang, nava longa Adonva nawui ngasunla maningmana da, nani rasa masāpailākmara jihaira chi. Kala Adonwui vang, nali nawui inina lāminaoli khaikao kala sākao eina suiphanep kapam thāda, suiphanep pamda lei jida, khongnainaoli kala tantakli hāngkazat chi shālaga maringphālākmana. Chiwui vang eina Adon nanila yarui ngahān sālaga pamngarok haolu. Meisum pamlaga haisi ngaroklāk eina makapammiluialu. Ishāni, ishāva eina ishāvāna ngakummi kachang rala se. Adonli ina rasuki kajina. Anina makhuialu jisālala ina khuiphungra jihaikha khi leida. Ani, shimkhurna khamra kaji vang wuk makhanang sāngaimana. Ma, irihā shang, mayarngalā lungchānshi ngaroklāk eina leida leilakhava, ava avābingna kayākha khamsālala mamayāmara da phaningsāpaiya. Kha aram otsakli masāshok kapai eina kasak tarākha rāhaora kho. Irihā shang, nani nanina ngayei-khangarok chi khamashung leithuithuili. Kha chi iya tarākha mahāngngaika. Mayarngalā leishingarok haiakha ungshung khalailu. Chieina shang, leira sāngra sāthuihaiya. Kala naoda atam sāngmaman, miwui tui kharit zangrokvaiya. Adon nani ngakum phalungra jiakha, nava eina navāli aja yarui hili shakzā khavai sāhaosa da shanghānglu. Khi mina chithāda hāngda lei, kachikathā ngayei-pammanao jira, ningla shang? Ma, awo. Thākha awo eina ani shangfukai. Chu, chithālu. Vai Adon, ishi longnao khai phāra kaji vāhaosei. Oh, lukhur hili khaiva zangkapda leili, lunggui hi khalang yanguka. Ya, ivang lungguina shirenurai. Thaklu ivaila. Phungningla. Phungningla. Ya, ivang. Ya. Yo, imuila vlek lakshi. Ina kakang shomyaoga. Ya, amei, ningkashi. Na hili maleisāsi kaje, ipāng atek khilāka. Kha nawui phei chi lungguina katatsa haowaidai. Ma lunggui chi imvaina khanganai kahaiwui vang, ipāng masingsa kapaina. Holdar rothaida iphei migrili kateokha zangzahaira. Ashi kateokha vāshokhaira. Kha khikha mathāmara vai. Chonshinao hina shapkirano. Vaila shapra, kha hokhamana kathāda naosi khuihaokhala. Thingna eina romhailaga, kharena masāhainaorale. Ya, nali vaikashina. Ya, amei akchang sāmi kahai thai. Iwui chonshinao chili cho, chiwui vang hiyākha maningsāpamma. Vaila, ya, ini ram hiyākha nganailala, ram mayāzatmada, aming khipā hokhala, kala khipāshinao khala, chila matheimana. Aming khangahān vang malung vāt masāmilu. Khikha mathāmana amei, iwui amingna Maidonphi hoi. Oh, Maidonphi chinala, amingva kharena shaira. Oh, naoda shongfali samphanglala, ngahānrokpaiurale. Kha amei, nawui mingna khipā hokhala? Vaila, iwui amingna Pansa hoiya. Naram khararnaobingva theiserda leira. I halam vāsāpāshi awungana. Amei, na leikasā kula mahainaya. Ara iya khaila maphāluipaimarali. I pāng mathāda kāntam singpaithura. Vaila, aja masākapai khaleiwui vang kashong nangrala. Thāhaolu, samhaolu. Ina khaili nali horkhuida khai kachungkha khuihaira. Aramva nawui horshungli khai mazangsālāk kajiya, nalongnaona manashihaiya. Nawui horshung khuirālu, ina kateokha khangayur sangmika. Chinaya amei, shaphaora. Sai, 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 khuirālu, ina sangmika. Amei, aja iwui kula khamahaiva, iram chānjam thāla, khongkuili chao khangaror sākhuiurali, ningkashi. Nathum masamphangnaikha, ringphāna kachangkhat haira amei. Vaila, pākhuisa, naoda samphangluinaosa. Ithumla tungshong phāshungluiuka. Chithāulu. Amei, ishi longnaola kashukha phālaga unghaorava. Cho amei, ningshinara kho, samphangluinaosa cho. Inao Aton, ina nali kathuk katui hāngkai, machuk kazaklu. Ameishang nani leishingaroklāk sālala, ameishang longa ava avāwui khān mashārarlaga, chieina nawui vanga mahailāk eina halangpan sāna, mirin rusa sākhavai ngahānda khalei hili mayāda pansāli vākahaina phāmeira. Ngalānaowui atamva saklāka. Chieina ashangli malai chaohaolu, ali ning mashaipamluialu. Ava, ina ameishangli kayākha leishisālala, kala anala ili kayākha leishisālala, ameishang ini ungshungkhavai apong maleithura. Ishāvā nanina hi phāmeikapra kaji chili ya jihaoka ava. Aton, nava ili chān hāngngaiya jilaga khi chān khala sai? Ameishang, nava kathāda machukda khalei khala? Thangkhava ini thuklāk eina khararchan sāngaiya. Sālāksa. Shimkhurna sāda khalei katonga machuklaga, nashāva eina nashāvālila vaishi kachangkhat haira. Cho, ini leishatphung chili akhama mashoila samphangsa. Thingva maphungluisi. Samphanglāksa. Thingla phungsa. Thākha seiva mahomluisi. Homsa. Kali tangsāni khala chang, ini leishat? Makhananglu, mirin peida ini lākra. Ameishang, i malung ringnaya. Aton, shimkhurna hapda khalei chiwui vang na malung maringlu, makhananglu. Machotlu. Ishāva ishāvāna khamsālala, mirin peida ini lākra. Mirin peida ini lākra kajiwui vang nali kahona. Kha nava khi machukda khalei? Ila machuka. Kha kathāda sāshoksi khala kaji phaninglaga kuisā kachangkhata. Thālala ini ungshung phalungra. Aton, na ili kashukhamang ngaraimilāklu. Ameishang, hunkhamang, hunkhamang majilu. Atam china inili ngaraishonki kaji maningthura. Sāki kaji atam leilakha sāshoklu. Maningakha, naoda khipāli cham malara, khipāli khayonpen naora, chotna haira. Aton, machaplu. Na ili nothai phungda kateiwui sāthuihaoka kajila? Maningmana, Ameishang. Thākha, iwui leikashi hi napamli marāshungrarthuwa kajiwui vangla? Aton, iya mirinli na maningla katei machiluimara. Ameishang, nali kathāda hāngluisi khala chang? Nana leishiya kajila theiya. Kha leikashi mapung phāmei khavai, leikashi chi otsak eina sāshoklu kajina. Ina hāngda khalei hi nawui vang sakna phalung haola? Ili khi sāulu kaji khala? Hānglu. Arui hānglu. Mayar shoklāk eina sāki kaji sāshoklu. I malung ringna haira, Ameishang. Sāshokra. Kha, hunkhamang honsālu. Aton, ina ishāva eina ishāvālila hāngkapai hāngra. Khitei kasāda anina mamayāsākha ini zatkapaili zatsa. Ungshungva ini ungshung phalungra. Na maningla katei maleiluimana iwui vang. Na makazang iwui vanga kathila phāmeiya. Hunkhamang, hunkhamang. Ili kathāulu kaji khala? Kachikathāna iwui leikashi hi namphu eina khuithuihaosi kaja, na khāngshaprala? Aton, machaplu. Na khiwui vang chithāda phaninghao khala? Nawui vang i leidalei. Khipākhana makhuithuimara. Aton, machaplu. I ning kharikla, iniwui vang leishatphung hi jarumang sākahai atam tharan, okathui hi tamang tinghaora kho. Aton, shaphao, tui hi ritnai. Machuklu, sākapai sālaga, aja akhamala ungshung kahaina maphāmeimarala, Ameishang? Machaplu, Aton, shaphaira. Na khiwui vang chara tāshonhao khala? Nawui vang i leidalei kaji na malaikhaila? Machaplu. Ina hāngchinghaira dala, nawui vang i leidalei da. Na khiwui vang chiyākha khananghao khala? sāhaosi khala sai. Ya, nava kathāda sākhuisi. Ishi ngazekula, nao hi nathum ot masāpai phalungra li. Ara halangpashi shokrada leira. Nava, ina awor akha sāhaoga, iri hashangli pāwui tang sākhaosi. Nava, ningkup chiva phāna haira, na zanghaolu. Iri hashang, aton nani phāzāhaolu, laga nali ot akha sohaora li. Khi ot khala sai ani? Ava, iya maphāzāngaimana, amei shangli phāzāngasaksalu. Ani, ila mazāfa kanei. Nana ot kasohaida khalei chi sākhuilaga, aton ini ngarumda zānaoga. Iya, iri hashang, hi kahāngla hāngkhiklāk lei. Kha, nawa inimang kahaiwui vang, kaso khavaila maleimada, nali khayakla khayakida pophalung haora li. Nawa ithumna atonli kazāt ngahāpam mangmada, kazātna matheithuda thāda yangkapamli tāhaora. Chieina, na phāzākhuihaolu, laga pāwuili nana khunong katā homila cho. Ani thākha, tālākuga, hui mataivaiya, laga khamang thorthak shangrāsā kanei. Hai, iri ha, ngarailu. Nana tāra jiakha ningshinara. Kha, phāzākhuihaifulu laga tālu. Ani, maphākazāwui vang ning makhrikluilu. Aton, i pāwui tāfuga, laga khamang thorthak shangrāsāga. Hai, inao aton, na thakta thuisam thakulu. Halangpashi shokrarada leira. Yo, amei shanglonga, shinao kaphānaoda aring thorthakli khi sākazatla. Itangpareiwui chānhanva thingnā ngahuilākra li. Ithum mang thorthak mazatpaimana jika. Kathāo khala ani? Amei shanglonga nali thorthak mayaothuipaimana kaji maningmada. Kha nathumva aton longli ngasot ngasāya jilaga, awui ngalā kathāva mavāmada chi hāngsa kajidala. Itangpareiwui tui kahānga, kathā kathā kasingna. Aton futhuihaira kajidava. Nava kachangshong kahāngka, mangshongwui tui kahāng khala sai. Amei shang nana mangshongli khangasan ka, ina khangasan khala. Angayāva iram ringla ina halang miringla, mahon pao sāthai kaji maningla, nava pare kaji haidai. Ani longwui tui hiya, i ningpung pāngsaklākli. Ya, lengkhor hiyākha phunglaga, nali khi sāuda chānsek pamshon kachangra. Amei shanglonga, ithumli kolam nganaolaga, ithum khi hanshaikida, ithumva tarā taokai. Ya, itangpareinaoda kahāng hiya, mashung kachang kahaika. Ani, aton kathāwui jikhala? Ya, iri hashang. Nawui aton, ara halang awunga pansāwui ngasāthuihairama. Ani, nashiva naongarāwui wuthum teokha them kachang lei. Iri hashang, aton futhui kahai maramli, ishimangli khayon maphenala. Kha, nawui khavāt makashungla zangai. Ani, iwui khayon khi leihaokhala? Iwui kachot kakhanang krush nathum phungshaprala? Eh, iri ha, chiwui vang makhanangrok leiyasei. Nathum shiwui khararnaobingna aton longli kachipat kahaiwui vang, aja halangramli rasa sākapai horcham eina leisāhaoda arui zatthuihairama. Ani, i kharom kaora. Hai, iri ha, thārifulo. Ashang, nei, khor eina sā hi, atonna nali awui khanaowa pangsin sāda haimihaida leili. Na hi phāshak phāzāolo. Laga atonna hithāda hāngngaiye. Nana atonli ngahānkhuingaida leisālala, meirong hi yumhairasākha makharomrāluilu ji, kha meirong hi mayumla leisākha kharomrāngasaklu da hānge. Kha meirongva yumser haira. Ani, thālala i kharom kaora. I zatuka. Ishi ngarābing, zatkhalailu, shim shākharom karanli. Zatlu. Ya, ishi ngarābing. Khangai ron sāva. Iliya shongshān hiya zatshinali kongruihaorali. Masāpaimara, ishibing. Thangmilu, thangmilu. Amei shākharom tarāli. Pansa! Takta khamong solo. Chi maningakha khamong harkahai haora. Khiwui vang khali otsak sālaga kazat khala? Makhemla? Aton! O Aton! Aton! Ameishang. Shoklu, iram kaosa. Ameishang. Leishi ningchui khavai otsak nana sākahai ko. Ara khi sāluisi. Atam maleira. Makannamara, zatlu. Aton. Nana ili ara chikathā tuina kharan haokida va. Nana hiyākha otram sāra kaji i ningsāchang. Ameishang, ina otram kasāla maningmana. Ithumshi ava avāna ngarānkhami chili kazatmei. Nathum mayarnao masā, ava avāwui khanli mayuirala, ithum shanaona ava avāwui khanli kathāda yuira. Chieina ara masāluipaimara, huina haira. Nala ara khi ningkhanang sāluiki. Ningkhalem pamkhavai, nathumshi ava avāna. Kapena. Ngasunla akhali mirin lusu sākhavai kapangkhui haolu. Aton, nana hithā thuihaora kaji i maphaningsā. Kha ara nameiva chara lungli okthuihaora kaji mamalaimana. Nana thuihaisālala, iwui leikashiva mirin preida nali mihaira. Mikahai leikashi mahankhuiluimara. Ameishang. Nana hili pamhaiakha, iya khipāli sopamra? Na makazang i mirin, mirin maningluimana. Aton. Pamlu. Ringphālāk eina pamlu.